Kolleeginnen a Kolleegen, ech ginn dann esou, mir fänken un. Als Co-Presidentin vun der nationaler Koordinatioun hunn ech d'Freed, Iech alleguerten haut de Moien op eisem ordinäre Kongress begréissen ze dierfen. Et ass elo scho fir d'zweet, datt eise Kongress. Geet de Mikro awer, jo? Kolleeginnen a Kolleegen, als Co-Presidentin vun der nationaler Koordinatioun sinn ech immens frou, Iech haut op eisem ordinäre Kongress begréissen ze dierfen. Et ass elo scho fir d'zweet, datt de Kongress am Hierscht ass, am September amplaz wéi gewinnt am Abrëll. Leider war et och am Fréijoer dëst Joer nees net méiglech, et esou ze maachen wéi virgesinn. Ëmmerhin huet dëst eis awer erlaabt, mol eppes Neies auszeprobéieren, an zwar hu mer eise Kongress mat der Summeruni verbonnen. Esou sinn eng Rei vun iech jo elo schonn säit e Freideg hei an hunn zesummen iwwer inhaltlech a mobilisatoresch Sujeten a Strategien diskutéiert, natierlech ouni dass dat labbert Zesummesinn ze kuerz komm wier. Et ass scho richteg ongewinnt, sou laang an zu sou vill hei zesummen ze sinn an ze diskutéieren, ouni dass déi ganz Zäit en Ecran tëschent eis wier. An Zäiten wéi dësen ass dat natierlech nëmme méiglech, well mir alleguerten de CovidCheck erfëllen. Ech wëll dowéinst Iech alleguerte Merci soen, dass Der do matgemaat hutt. An awer och e grousse Merci lassginn un de Staff vum Mouvement, un d'Anna, d'Corinne an de Sébastien, well ech mengen an Zäite vu wéi déi haut ass et nach e bësse méi opwänneg fir esou en Event wéi dat heiten ze organiséieren. Kolleeginnen a Kolleegen, als Member vun der Chambre des Salariés, Fannen ech natierlech och immens flott, dass mer dëse ganze Weekend an och haut hei zu Réimech am Centre de formation vun der CSL verbréngen. Mär liewen a beweegten Zäiten, an deenen immens vill geschitt a wou op ville verschiddene Fronte gekämpft gëtt. Pandemie, Klimakris, Dir kennt d'Sujeten, Dir kennt d'Stéchwierder a se wäerten och haut nach oft genuch falen. Mee wann ech schonn d'Chance hunn, hei an de Raimlechkeete vun der CSL eise Kongress opzemaachen, Da wëll ech nach eng Kéier profitéieren, fir op déi klammend sozial Inegalitéiten opmierksam ze maachen. Och a grad während Covid ass d'Schéier tëschent Aarm a Räich weider ausernee gaangen. Virun allem déi schaffend Leit hu gelidden, well se hir Aarbecht verluer hunn, well se am Chômage partiel waren oder nach ëmmer sinn, Oder op der anerer Säit, well se ënner enormem Drock 10 bis 12 Stonnen Schichte mussen drummen. An deem Kontext ass et jo net onsympathesch, wa verschidde Parteien nei Fuerderungen an d'Diskussioun bréngen, wéi eng Steier fir Krisegewënner. Vill méi sympathesch wier et awer nach, wa grad déi Parteien, déi säit Joren un der Muecht sinn, géingen ufänken, strukturell Verännerungen duerchzesetzen, Stéchwuert Steierreform, Stéchwuert Logement, Stéchwuert Mindestloun. Et ass d'Responsabilitéit vun der Politik, e Kader ze setzen, an deem jidderee gutt liewe kann. A wa se dat net wëll oder wa se dat net kann, dann ass et eis Aufgab, den Drock ze erhéijen, bis dass se keen anere Choix méi huet. Esou wéi déi 3.000 Schülerinnen a Schüler, déi leschte Freideg ënner der Leedung vu Youth for Climate gestreikt hunn, well d'Klimakris och ëmmer nach net seriö genuch geholl gëtt. D'Majoritéitsparteien an d'Regierung sinn iwwerfuerdert. Si hu kee Plang, wéi se aus der multidimensionaler Kris, an där mer stieche sollen, erauskommen. Do si mir als déi Lénk scho méi wäit. Mee et geet awer net duer, Revendicatiounen a Fuerderungskatalogen opzestellen. Mir mussen aktiv no bausse goen, d'Aktivisten an d'Gewerkschaften an hire Kämpf ënnerstëtzen an hëllefen, d'Massen ze mobiliséiere fir eng aner Politik. Froe vun Organizing, vu Mobiliséierung, vun der Convergence des luttes sinn an de leschten zwee Deeg scho vill thematiséiert ginn während eiser Summeruni. An och haut steet déi Fro virun allem mat der Haaptresolutioun nees am Virdergrond. Dowéint ass et och elo Zäit, datt ech ophalen, datt mer kënnen ufänke mat schaffen. An et bleift mer eigentlech just nach eng Aufgab, an dat ass am Numm vun der nationaler Koordinatioun, de Kongressbüro fir haut anzesetzen. D'Propositioun wier do an alphabetescher Reihenfolg d'Anna Correia, d'Tessy Erpelding an de Jean-Claude Hubel. Ass do jiddereen domat d'accord? Dat schéngt de Fall ze sinn. Da géing ech déi 3 Leit bieden, Plaz ze huelen hei bei ons op der Bühn. An da géing ech den Test.